Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнчи Шурӑ чулсем физкультурӑпа сывлӑх центрӗнче «Паттӑрсен ҫӗршывӗ» Раҫҫей шайӗнчи проектӑн пӗрремӗш смени вӗҫленчӗ. Унта Чӑваш Ен ертӳҫи Олег Николаев ҫитсе килчӗ. Ачасемпе уҫӑ калаҫу ирттерчӗ. Ҫитес вӑхӑтра лагерӗн иккӗмӗш смени уҫӑлӗ. 14 кун республикӑри тата унӑн тулашӗнчи ачасем спортпа туслӑ пулчӗҫ. Вӗсем валли Раҫҫей ҫар историйӗ тата социаллӑ проект тӑвасси программӑсем ӗҫленӗ. Кашни хӑйне килӗшекен ен суйласа илнӗ. Пӗрисем лазерлӑ пӑшалтан пенӗ, теприсем баскетбол ҫӑмхине ҫапнӑ. Шырав ӗҫӗпе кӑсӑкланакансем ҫын кӗлеткине тӗпченӗ. Тӗрӗс мӗнле чавмаллине, ӑҫта мӗн палӑртмаллине вӗреннӗ. Ушкӑнпа ҫар хирӗнче еплерех пулмалла-ши, тӑшмана мӗнле сисмелле-ши? Калашников автоматне сӳтсе пуҫтарасси пурне те ҫӑмӑллӑн парӑнмасть. Кунсӑр пуҫне автоматӑн пур пайне те пӗлни кирлӗ. Лагерьти ачасем хӑйсене ирӗклӗ кӗрешӳре тӗрӗсленӗ. Халӗ вӗсем хирӗҫ тӑракана ҫӑмӑллӑнах парӑнтараҫҫӗ. Патриотсем журналист ӗҫне те лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Ку енпе вӗсем валли ятарлӑ вӗрентӳ пулнӑ – спорт, журналистика. Хӑшӗсене вара республикӑри шкулсенче чӑваш чӗлхи урокӗ сахалли пӑшӑрхантарать. Кун пирки лагерьти ачасем республика Пуҫлӑхӗпе уҫӑ калаҫура сӑмах хускатрӗҫ. Вӗсем шкулсенче тӑван чӗлхепе кӑсӑкланакансен ушкӑнне йӗркелесшӗн. Ку ыйтӑва Олег Николаев тимлӗхе илчӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Матросова, Дмитрий Ковалев, Юрий Марков.